Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Abdul. Ndabweranso lero pa 6 July 2024, limene lili Loweruka. Nthawi zonse timapereka ulemu kwa mafumu athu kumpoto, kuti kumpoto mafumu athu onse andodo maukauli maukauli, mama wadada ndi wamama maukauli, mafumu athu onse pa Central Region achichewa mudziwa bwanji, mafumu athu kumwera konse aziso achilomo mosero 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 mosero, mamwenyegetu kusuka chiyawo tujimwicha kuti zikomo kwambiri. Lero ndiyamba ndi nkhani ya ku UK. Wina aliyense taona zimene zachitika ku UK, kuti chipani cholamula chimene kumeneko chaluza chisankho, ndipo chipani chimene chawina ndi chipani chimene chinali kunja kwa boma, komanso chawina ndi aphungu wochuluka 425 aphungu amene chawina chipani chimene cha Labour, chipani choti chinali kunja kwa boma, koma chipani chimene cholamula chimene amalamula Sunak mmwenye uja, chipani chimene chaluza. Kodi chifukwa chiyani chaluza chipani chimene chija? Chipani chimene chija, Sunak nthawi zonse mbuyomu ndi amene akhala akulankhula kuti Israeli, pitirizani kupha anthu aku Gaza, palibe vuto, ndipo pangani china chilichonse chimene mukufuna ku Gaza, pangani. Ndiponso ndi amene amakulimbikitsa nkhondo kuyambira ku Ukraine, kuyambira ku Gaza. Amene aja ndi amene akulimbikitsa ndithu zimene zija. Komanso amachita kulankhula pa msonkhano nduna imene kuna kuti ndithu Maisraeli palibe chimene akulakwisa kupha anthu aku Gaza. Ndipo bungwe mabungwe a Chisilamu aku UK anazuzula, ndipo adalankhula kwa apempha Asilamu kunena kuti Asilamu amene muli muno mu UK, muzavotere chipani chimenechi, ndipo chipani chimenechi chikufunikira kuti chichoke mboma. Inu, chimene tingadziwe, kubereka ndi kopweteka, ndiponso mabuku achinauna kuti kubereka ndi imfa yopweteka kwambiri ndi kubereka. Kubereka, mzimayi akamabereka, maso amatuluka, misonzi imali, ndiponso anthu amene amasungulira nthawi imene akubereka munthu, anthu onse amakhala chete, mapemphero akupempha kwa Mulungu, "Ambuye Mulungu, mchiriseni bwino munthuyu." Ndipo pakati pa imfa ndi moyo imene zimakhala pakati pa mzimayi akamabereka. Ndipo anthu dziko lonse lapansi, mzimayi wina aliyense kungophedwa mwana, kungopha kungomwalira munthu, nthawi yomweyo amamva kukumbukira kupweteka kobereka. Ndiye pa dziko lonse lapansi azimayi ndi amene ali wochuluka. Mzimayi wina aliyense amamva kupweteka akamaona munthu akuphedwa. Ndipo ngakhale mkazi wachakwerayo, mkazi wachakwerayo Monica Chakwera, ana ake wonse amene anabereka, kumberekera Chakwera, mumfuse, mumfuse mkazi wa Chakwera, Monica Chakwera, kuti kubereka ndikopweteka, akuwuzani kuti ndithu ngati pali chinthu chopweteka pa dziko lino lapansi, ndiye ndikobereka, kubereka. Ndiye anthu aku UK ataona kuti no, anthu ku Gaza akuphedwa mosalakwa, ana akhanda sakudziwa china chilichonse akuphedwa, boma limene likufunikira kuti liluze chisankho. Ndipo ndikukuwuzani ine Abdul kuti ndithu maiko onse amene akuthandiza nkhondo ya ku Israeli, kuthandiza Israeli kupha anthu aku Gaza, anthu onse aja chisankho mdzikomo likamachitika, anthu amene waluza chisankho. Pakali panonso ngakhale Joe Biden amene aja kumene kwa chisankho imene aluza chifukwa chakuti anthu akumva kupweteka kuti chifukwa chani Aisraeli, dziko la mphamvu, anthu ozindikira, anthu amene adayika malamulo pa dziko lapansi, ndi amenenso akuphwanya malamulo. Nde chisankho cha ku America, chisankho cha ku UK, ku UK nduna ya Sunak yolamula mpaka apanga resign kuti a ndithudi ndalephera, komanso nthawi yomwe ndikutamanga kukagwada kwa king kuti pepani, mundikhululukire kuti chipani cholamula chachoka mboma. Azimayi, azibambo, ndithu munthu wina aliyense amene ama mzimayi wina aliyense mumfutse, akuza kuti ndithu kubereka ndikopweteka. Zomvetsa chisoni kuti achakwera, pamene dziko likumva chisoni, ku UK anthu aluza kumene kuja chisankho chifukwa chothandizira nkhondo ya ku Israeli. Ndiponso ndikukuwuzani kuti achakwera ngakhale afune, ngakhale achakwera ngakhale afune kapena asafune, 2025 chisankho akuluza. Nkhani yanga yachiwiri, taona ku Iran zulozulo liso kunali chisankho chakabwereza, ndipo awina president amati Masoud. President amene sanali munthu wamba, ndi president amene inali nduna ya zaumoyo mu Iran. Lero lino ndi president ya ku Iran, koma poyamba apoto anali nduna ya zaumoyo. Anthu onse amu Iran, iyeyo ndi amene amayang'anira zaumoyo, ndipo ndi amene akudziwa china chilichonse chofunikira kwa anthu. Lero lino anthu aku Iran amusankha kukhala president wa ku Iran. Zomvetsa chisoni, ife Amalawi kumusankha munthu woti amawerenga mabisiketi ku Chipiku, munthu wogulisa mabisiketi, munthu woti amakulopa ku chimbudzi, munthu woti amakulopa ku tchalichi, munthu woti zopanga zake zonse zinali zapansi, ndikumusankha kukhala president wa dziko la Malawi. Zomvetsa chisoni, lero dziko likunka ku chiwonongeko chifukwa chosamva ife Amalawi kuti zati ine ndimagwira ntchito ku Chipiku, koma anthu 20 miliyoni wonsewo ndikuvomereza kuti ngakhale mumagwira ntchito ku Chipiku, koma voti yathu tikupasanibeni. Lero ndizo Dr Bakili Muluzi anali nduna ya Kamuzu, Dr Bingu Mutharika anali nduna ya Bakili, a Professor Peter Mutharika anali nduna ya Professor Peter ya Bingu, amayi Joyce Banda anali nduna, anthu Dr Cassim Chilumpha anali nduna. Onse aja akamalowa mboma amakhala kuti anali nduna ndipo akudziwa china chiso chochitika mboma. Koma ife tinatenga munthu ogulisa mandazi, munthu wokolopa kuchimbudzi, munthu wogulisa mabisiketi, munthu woti woyitanira makasitomala ngena mpakati ndikumpasa voti yathu kala president. Lero dziko la Malawi likunka kuchiwonongeko, ife kumangoyang'anira. A Joe Biden anali vice president wa Obama. Lero pamene akulowa president akudziwa kona ine liyonse mene zimakhalira. Izo ndi zimene zimafunikira. Nkhani yanga ina yomaliza, ndamva chisoni, tamva to wina aliyense wamva mmene zakhalira. Nyamata Abakili Muluzi TV akutiuza kuti mafumu a Richard Chimwendo Banda anayitanisa mafumu achichewa ndikumawuza kuti anthu achewa ndi wochuluka 14 million, kofunikira achewa wonse 14 million mavoti onse wasavotere Chakwera. A Richard Chimwendo Banda kuzikutanthauza kuti pa 20 million people ndiye kuti mtundu wochuluka, pepani, sikusankha mitundu, koma ndikusatira zimene alankhula a Richard Chimwendo Banda kunena kuti 20 million, mtundu wochuluka ku Malawi ndiye ndi mtundu wachichewa. 6 million yosalayi ndiye ka ayawo alipo 2 million, ka ena 1 million, ka 1 million, koma mtundu wochuluka akuti ndi achewa. Ndifuna kodi amene iweyo a Richard Chimwendo Banda amene anakuwuzani kuti mmalawi muno mtundu wochuluka, kalembera amene yadalembera ndi ndani? Ndiponso ku Malawi ngati kuli mtundu umene umaberekana kwambiri ndiye ndi mtundu wachiyawo. Komanso ku Malawi ngati kuli mtundu umene umakwatira azikazi wochuluka ndiye ndi mtundu wachiyawo. Ndiye mtundu achewa amene umakwatirana okhaokhanu nokhanokhanu, komanso ndi mtundu woti mumabereka ana awiri, atatu, kuyamba kutenga kulera. Tsono mungapoze bwanji mtundu wachiyawo kuchuluka? Ndipo ku Malawi ngati kuli amene amalembera kalemberayo kulemberako komuopa Mulungu, dziko la Malawi ngati kuli mtundu wochuluka ndiye ndi mtundu wachiyawo, chifukwa achiyawo amakwatira azikazi awiri, azikazi atatu, komanso amabereka kopanda malire. Ndiye inu a Richard Chipanda mutiuze ife kuti iyayi, mmalawi muno ngati kuli mtundu wochuluka ndiye ndi mtundu wachichewa, mphanga inuyo mukunama. Komanso ine ineyo nthawi zambiri ngati ndimalankhula kunena kuti mafumu apa Central Region achichewa amapanga kampeni kuapangira kuchipangira Chimalawi Congress Party usiku. Lero timakhulupirira Amalawi. Inu mupite kudowa, simungapeze MP wa chipani china, ma MP onse ndi MCP. Kudowa, kunkhotakota, ma MP ambiri pa Central Region amakhala achewa. Chifukwa chiyani? Mafumu achichewawo amagwira ntchito usiku iwo apangira kampeni makansela a MCP, ma MP a MCP kapena president wa MCP. Ankaka anabwera poyera kuliuza dziko lapansi kuti ndithu ndale sitipanga masana, timapanga usiku. Lero izitu Mulungu akuzivumbulutsa pang'ono-pang'ono. Ndiye ku Malawi ngati kuli mtundu umene siumasankha kukwatira ndiye ndi mtundu wachiyawo. Wachiyawo amakwatira Ngoni, amakwatira Mchewa, amakwatira Mtumbuka, mtundu wina uliwonse amakwatira, pamene anzathu achichewawo amati, "Ha, ife tizingokwatira na achewa tukatukafe." No, mtundu umene uli wochuluka ku Malawi ndithu ndi mtundu wachiyawo. Ife sitikufuna president wasankho. Ine ndikamati muone kuti mawu alankhulidwa choncho, koma Chakwera usazuzula Amalawi. Nthawi yakwana tsopano yoti ife anthu aku Central Region, anthu akumwera, anthu akumpoto, 72 tiyendere limodzi polizuzula boma limeneli. Ife sitikufuna president wasankho ngati a Professor Peter Mutharika, sitikufuna president wasankho ngati a Chakwera. Tikufuna president amene azatumikire ku Malawi ngati imene analili Dr Bakili Muluzi, ngati imene anaziperekera Chakufwa Chihana kulolera kuti amangidwe choulunga kuti apulumutse mtundu wa Malawi. Ife ndi chimene tikufuna zimenezo. Lero pa 6 Julayi akuti ndi tsiku lokumbukira kuti ife Amalawi tinalandira ufulu. Izi zimangoononga ndalama zambirimbiri, palibe chimene tapindula ife Amalawi. Ife sibola timalira kuti bola tikanakhalanso tikulamulira ndi azungu mwache. Palibe chimene chikusintha kwa ife Amalawi. Tipite ku Tanzania, kuli president wa chizimayi, koma muone chitukuko chimene apanga president wa ku Tanzania. Akuli chitukuko tuchoti kodi amene ndi mzimayi? Mzimayi ndithu, mzimayi weniweni wophika msimayi, bambo nkumadya, bambo nkumathamangathamanga kufunafuna ndalama chifukwa choti wakhuta nsima yophika mzimayi. Koma ku Tanzania mzimayi akulamulira dziko, wina aliyense ndikumva kukoma, chitukuko chikuyenda, ndalama za boma zikugwira ntchito ya boma kuatumikira anthu aku Tanzania. Koma lero mzibambo achakwera kumangokhalira kuba, kuba, kutani, kulephera kuyendetsa dziko. Dziko anakwanitsa kuyendetsa Mama Joyce Banda, mzimayi, pa 2 years. Koma mfumu ina iliyonse ndikuti, "Kodi amene ndi mzimayi kuti sanavale trouser?" Koma zimene zikunkanika Chakwera. Amalawi, nthawi yakwana tsopano. Tiyeni ife tivotere munthu amene tikumuona kuti munthuyu ali ndi utsogoleri. Tiyeni tivotere munthu, President Atupere Muluzi, kuti nawonso anzathu ku Tanzania azakhala akukamba za ku Malawi, aku Zambia azakhala akukamba za ku Malawi, anzathu ena mayiko ena azakhala akukamba za ku Malawi, kuti, "Inu, kodi ku Malawi kuja mmavutika, muli mtsogo, muli ndi mtsogoleri Atupere Muluzi." Atupere Muluzi mogwira akumudziwa kuti ndikagwira apa patuluka madzi, ndikagwira apa patuluka shuga, ndikagwira apa patuluka mafuta anyale, ndikagwira apa patuluka mafuta agalimoto, ndikatuluka apa Amalawi akhala ndi mandalama m'matumba. Ndiye ndi president yokhayo, Atupere Muluzi. 2025 tikupempha Mmalawi wina aliyense, tiye tikumbukire ubwino wa chipani cha UDF. Mfumu ina iliyonse imene imakonda anthu ake ndiponso amene adaona ubwino wa chipani cha UDF, musapange mantha, auzeni anthu kuti ndithu nthawi yakwana tsopano yoti inu Amalawi muvotere chipani cha UDF. Mtsogoleri amene wasala kwa ife Amalawi ndi president yokhayo, wolemekezeka Atupere Muluzi. Chipani cha UDF ndimene chinatitetsera nkhanza za Malawi Congress Party. Chipani cha UDF ndipene chidapangitsa kuti ife Amalawi tidziwe kuti kodi mamuna amayenda ndi ndalama mthumba, ndi chipani cha UDF. Nthawi yakwana tsopano, tiye timuyike mmapemphero wolemekezeka Atupere Muluzi. Zomvetsa chisoni, lero pa 6 Julayi kumapemphero kumene kuja akuti muone kunena kuti ife tinalankhula kuti, "Inu aboma, tiuzeni ndalama zimene mwaononga pa maliro achilima." Mpaka lero sanatiuze kuti taononga ndalama mwakuti. Lero a Moses Kunkuyu akubwera kunena kuti ndalama zimene tiononge pa 6 miliyoni tikuwuzani mwambo ukatha. Amalawi, mukuona kuti pali zachilungamo pamenepo? Atiuze ndalamazo abayiba kumene kuja, agawanagawana, tena azibwera kuzatiuza kuti pamwambo uja ndalama zimene taononga mwakuti. Koma ndalama zimene anatiuza kuti atiuza ndalama zimene aononga pamaliro achilima, koma sanabwere kuzatifotokozera. Lero pa 6 Julayi abaso ndalama, akuti atiuza msonga mwambo ukatha. Amalawi, mafumu athu, atsogoleri a mipingo, mashehe athu, azibusa, mabishopu, nthawi yakwana tsopano. Alankhuleni, alankhulireni Amalawi kuti alipulumutse dziko la Malawi. Achakwera sanabwere kuzatumikira Amalawi. Achakwera anabwera kuzaliononga dziko la Malawi komanso kuzaulemeretsa mtundu wochepa wokha. Lero nduna za boma zingoba osamangidwa. Nthawi yakwana tsopano, Amalawi, tiye tikumbukire ubwino wa chipani cha UDF. Zikoma kwambiri.